A Empédocles busco, ¿lo recuerdan? Hace mucho no le vemos. ¿No estaba siempre junto a él como discípulo? Oh, Pausanias. Sí, lo estaba. ¿Y por qué lo abandonaste? Cuando se proclamó Dios ante el pueblo, y después del entusiasmo cuando lo acusaron, muchos nos alejamos de él. Necios. Ve entonces a buscarlo por los solitarios montes que solía frecuentar cuando el pensamiento, pues como sabes, le atrae a su sombra el mundo silencioso de las plantas y su paciente vida. Hallarle debo, Panteón, pues se hiela mi alma. Mío el mundo, sumisas las fuerzas, cercano estoy de la ciencia. Empédocles rivalizó conmigo en poder, pero el pueblo le admiró sin olvido. Y así pudimos tramar su destierro, pues la polis se alimenta de calor. Nuestro poder se sobrepone a la potencia del ente. Hay máquina en la magia. Grande se presentó su alma entre nosotros, oh humanos. Mucho le han amado los dioses, ciertamente demasiado, por eso su caída. He visto que su discípulo le busca, pero no ha de retornar según parece. Jamás debe su palabra volver a elevar el ánimo del pueblo, aunque de todas formas ya no posee ese poder. Ve a despedirlo, Manes. Ve a su soledad. Pero recuerda que no le puedes combatir. Lo íntimo le une con nosotros, escribas de la naturaleza. Hermes nos ha dado el número y las voces. Gracias a nosotros, ya amanece el día en que se vencerá a la muerte. Eclipsado y devastado estoy, y pasan a placer sobre mí la tormenta y sus sendas. Estoy completamente solo. ¿Dónde están los dioses míos? Hay noche aquí fuera en pleno día. Quise trazar en la tierra los órdenes del cosmos.
proclamé una vez reunir los elementos. Surgió en mí entonces la audacia de no pensar lo no conocido. Cuando se ha excedido un límite de dicha, se destina una extraña maldición. Mas la ley para todos se extiende indefinidamente a través del aire, de vastos dominios y la luz inmensa. Yo he contemplado visiones del origen, cuando brotaron de la escondida tierra numerosas cabezas sin cuellos. Erraban los brazos faltos de hombros, y andar ondulando y manos innumerables. Vagaban ojos desprovistos de frentes. Nacían en tiempos primigenios numerosos vivientes con dos cabezas, y otras criaturas con mezcla de elementos masculino y femenino, y dotados de partes superiores. Y también el orden de los cielos, los astros, y también lo invisible, aquí lejos de Atenas. La inteligencia se acrecienta cuando afronta la presencia. Al fin te encuentro en tu región. ¿Por qué llegaste hasta aquí? Oh, Empedocles, parece junto a ti no tener poder la maldición. Los hijos de la tierra temen casi siempre lo nuevo y extraño. ¿Qué se ha desatado? Lo divino se despojó de su envoltura. Muy extraño te has vuelto para todos. Cubrieron de injurias mi rostro y me ultrajaron como a la naturaleza. Pero tal vez hay un don en la profanación. Sé que no tienes doctrina y quieres hacer de tu destino un relámpago del tiempo. La humana palabra ya declinó. Me pareció terrible la evidencia, la deidad que se iba.
después, en la grieta del Etna, fuego y resplandor hay que no provienen de lo alto. Me haces sonreír. Con amor te entregas al odio en el holocausto. Solo sigue tu huella. Así hay más inocencia. No causa daños. ¿Quién viene ahí? Oh Empedocles, saber quiero qué pretendes. Salir a los bosques, a librarse de lo estable y del desierto al que llaman democracia. Te pones del lado de la deidad de la muerte. La tierra está sagrada y a nadie pertenece. Vamos, ¿qué esperas? No te retrases. Hoy mismo ya no estaré más entre ustedes. Acompaña ahora al borde de la grieta, que allí verás a una presencia extinguirse. Tú, noble forastera, quien le quiso conocer, como un espléndido meteoro atravesó el instante. He aquí sus sandalias, arrojadas ante mí por la grieta ígnea, se han transformado en bronce. ¿Qué haremos con ellas?